今日はポークカレーを作っていきたいと思います。Hoy me gustaría hacer pork curry. はい、今日はポークカレーを作っていきたいと思います。Hoy me gustaría hacer pork curry. 今まで欧風カレーをはじめとして特製カレーなどいろいろなカレーを紹介してきたのですが、私の得意料理であるため全部目分量。Hasta ahora he introducido varios curry como el curry al estilo occidental y el curry especial. いろんなものをたくさん入れたりして皆さんが真似するにはちょっと難しくなってしまいました。Pero como es mi especialidad, se vuelve un poco difícil de imitar para todos al poner muchas cosas diferentes. そこでよりシンプルに、だけど市販のルーは使わず美味しくできる方法を確立しましたのでご紹介いたします。Por lo tanto, presentaré un método más simple que puede hacerse delicioso sin usar luz comercial. まず材料を準備して野菜の皮むいたり肉を切ります。Primero, preparamos los ingredientes, pelamos las verduras y fritamos la carne. 大体これぐらい使おうかな。Esta cantidad está bien. 豚肉もロースでもバラでも何でもいいです。すね肉でもいいです。 La carne de cerdo puede ser lomo, costilla, espinilla, cualquier parte está bien. これは肩ロースですね。 Este es bondiola de cerdo. これぐらい使います。 Vamos a usar esta cantidad. 豚肉は牛肉と違って長時間煮込まなくても良いので短時間で美味しいカレーができます。 A diferencia de la carne de res, la carne de cerdo no tiene que hervir durante mucho tiempo, por lo que puede hacer un delicioso curry en poco tiempo. 一口サイズ切りますね。 Cortamos en trozos pequeños. カレーはポークカレーだという友達がいて、それに対し私は関西人としてビーフカレー派だったので、 Tenía un amigo que decía que el curry tiene que ser de cerdo, pero yo era de Kansai que pertenecía a una cultura de curry con carne de res. その考えは譲れなかったのですが、 Así que no podía renunciar a esa idea. 年を取るとともに豚肉の美味しさが分かってきました。 A medida que fui creciendo, me di cuenta de la delicia del cerdo. 口の中でとろける牛肉のカレーも美味しいですが、 El curry de ternera que se deshace en la boca es delicioso. ポークカレーもシンプルな作り方にもかかわらず完成度が高く捨てがたいメニューの一つとなりました。 Pero el curry de cerdo se ha convertido en uno de los menús más completos y difíciles de sacar de la lista por su sencillo método de elaboración. 玉ねぎ切ります。 Primero cortemos las cebollas. そうか、繊維に直角に切りましょう。失敗した。 Olvide. Cortemos en ángulo recto con la fibra. 飴色玉ねぎを作るには細胞が壊れやすいように繊維に直角に切った方が良いのでしたね。 Para hacer cebollas de color ámbar, es mejor cortarlas en ángulo recto con las fibras para que las células sean frágiles. そして人参とじゃがいも。 Zanahorias y papas. 好きな大きさで乱切りにします。 Cortamos en trozos de tu tamaño favorito. じゃがいもはカレーに入れないという人もいますが、まあそれはお好みで入れても入れなくても構いません。 Algunas personas dicen que las papas no se pueden poner en curry, pero bueno, no importa, es opcional. 私はじゃがいもも人参も好きなので入れます。 Me gustan las papas y las zanahorias, así que las pongo. ただし残ったカレーを冷凍保存したりする場合はじゃがいもは取り除いてください。 Sin embargo,
Si desea congelar el curry restante, retire las papas. じゃがいもを冷凍すると細胞が壊れ、中がスカスカになって食感が悪くなります。 Cuando las papas se congelan, las células se rompen y el interior se vuelve blando y la textura se deteriora. ニンニクアホ、スライスにしてもみじん切りにしてもどちらでも良いでしょう。 Se puede cortar en rodajas o picar finamente. はい、鍋に火をつけて Ponemos a calentar la olla. バター、マンテキージャ、サラダ油でも構いません。 También puedes usar aceite. 玉ねぎ入れます。 Agregamos la cebolla. 少し塩振ります。 Espolvoreamos un poco de sal. 強火で A fuego alto. メイラード反応が起きてきましたね。 Ha ocurrido la reacción de Maillard. 玉ねぎが甘くなり、旨味が増します。 Las cebollas se vuelven más dulces y deliciosas. ニンニク入れます。 Ajo. 火を少し弱めます。 Reducimos un poco el fuego. 中火にしました。 Lo puse a fuego medio. お肉に塩コショウ Luego sal y pimienta en la carne. 少しでいいですね。また後で塩入れます。 Está bien un poquito. Luego agregar más sal, コショウ、 pimienta. そしてこのお肉を一緒に焼いていきます。 Y salteamos con la carne. こ
人参も入れます。También agregamos zanahoria.生姜をすりおろします。じゃがいも天日ぶれ。このぐらいかな。20g。Este es alrededor de 20 gramos. 残りの塩入れます。 Agregamos la carne restante. ちょっと火強くします。 Ponemos el fuego un poco más fuerte. バナナもすりおろします。 También rallamos la banana. じゃがいもも入れます。 También ponemos papas. お水入れていきます。 Vamos a agregar agua. 2リットル。 2 litros. じゃあブイヨンキューブを溶かし入れていきます。 Entonces derretimos el cubo de caldo. 砂糖入れます。 Añadimos el azúcar. カレー粉入れます。 Agregamos curry en polvo. 胡椒、ピミエンタ。たっぷり入れます。もっと入れましょう。 Pongamos mucho.味を見てみます。 Probaré el sabor. はい。ルーの素、前に作り方やってますので、そちらをご覧ください。 Anteriormente hice un video de cómo hacer luz, así que eche un vistazo. これを溶かし入れていきますので、こっちの汁を取って、 Disolvamos esto, así que tomaré este caldo. 火をつけて、 Encendemos el fuego. 溶かしていきます。 Lo derretimos. ルーの素は冷凍保存してたものですね。 Luz que tenía congelado. これはそうですね、じっくり3時間ぐらいかけて作りました。 Esto lo hice lentamente durante aproximadamente 3 horas. 時間がなければ10分ほどで小麦粉とバターを炒めて仕上げてしまっても構いません。 Si no tienes tiempo, puedes freír la harina y la mantequilla en unos 10 minutos. でも時間をかけて小麦粉のコシを抜いた方が滑らかな舌触りになります。 Pero si tomas el tiempo de hacer, tendrá una textura más suave. ダマにならないによく溶けたら流し入れていきます。 Para que no se formen grumos, se derrite bien. Vertamos. もうちょっととろみつけてもいいかな。 Está bien espesarlo un poco más. もう少しルーの素足します。 Agregamos un poco más de luz. 全部で 100g ぐらい入れました。 Puse unos 100 gramos en total. 味噌串がなかったらさっきの小さな鍋で溶かすやり方でもいいです。 Si no tiene el colador de miso, puede derretirlo en la olla pequeña. 火ちょっと弱めましょう。 Reduzcamos un poco el fuego. レシピを確立するために前に実験で作った時はルーの素この半分でも十分とろみがついてよかったのですが、その時の状態によって多少変わるのですね。 Cuando lo hice en un experimento anterior para establecer una receta,
Estaba bien que la mitad de luz fuera lo suficientemente espesa, pero cambia un poco según el estado en ese momento. 少しずつ溶かしてとろみ具合を見ながらこの量は調整してください。 Por favor, ajuste esta cantidad fundiéndola poco a poco y comprobando el grosor. 今日は少し追加しましたのでレシピには 100g としておきます。 Añadí un poco hoy, así que lo dejaré como 100 gramos en la receta. 50g くらいでも良い時もあります。 A veces incluso unos 50 gramos está bien. 日本のカレーは本当に美味しいです。 El curry japonés es realmente delicioso. 私は1日3食1週間続けても食べられます。 Puedo comer 3 veces al día, incluso si continúo durante una semana. 冷蔵庫で3日くらいは保存可能ですが、できれば毎日一度は火を通して沸騰させてください。 Puede conservarse en la heladera durante unos 3 días, pero si es posible, hiervará una vez al día. それ以上は冷凍保存されることをお勧めします。 Recomiendo mantenerlo congelado si quieres guardar por más tiempo. ルーが硬くなったら牛乳で薄めて伸ばすと良いと父が言っていたのを今でも覚えています。 Todavía recuerdo a mi papá diciéndome que diluya el dough con leche si se pone duro. はい、これで完成です。 Si esto está completo, ご飯を継ぎます。 servimos el arroz. はい、火を止めます。 Apagamos el fuego. お皿にご飯をついで Servimos el arroz en un plato. カレーをかけます。 Ponemos el curry. はい、福神漬けがあればいいんですけど、なければ何の漬物でもいいです。 Si no tiene fukujinzuke, puede usar otros encurtidos. 今日はピクルスをちょっと添えましょ Hoy agregamos pepinillos う。大きいね。 tan grande. はい、 Bien. ポークカレーの完成です。 Terminación de curry cerdo. これはかなり完成度が高く、家族も食べて大満足の美味しさとなりました。 Esto fue bastante completo y le gustó a toda mi familia. なるべく余分なことは省いていますが、これを基本として自分好みに調味料や具を加えられても良いでしょう。 He omitido todo lo posible, pero en base a esto, puede agregar condimentos a ingredientes a su gusto. ぜひ挑戦してみてください。 Pruébalo.